Bingu Mzalika Anali Phwala. Bingu Mzalika Anali Phwakse. Antambi amaona ngati anali wamasomphenya mafuna tukule dziko li anali adai nakaorganiza mokuya de palika poem kena kaka adai nakatulusa chapo mpano akuti kudandaula anapitiranji Bingu dziko ili pano lili pamoto chani. No. Bingu was a giant prick. Neba noba ndifuna ndipange analyze ka poem kamene atulusa adai nakamusa ndani kaya and give him some evidence kuti he should know kuti kunena kuti Bingu anali Phwala. Kalondolo walila chifungo chane mwananga. Kalondolo walila chifungo chane mwananga. Kalondolo walila yo chifungo chane mwananga. Amene ndi Fitzgerald Simfukwe fana kunzuza maimba ball heavy. Of course I like this particular song best. Anyway, ne tieni timvere ka poem uko koda kuti bwanja dawawa. Ali kudadaphula dziko. Nkuti kodali uchadaphula dziko li pamoto. Nkatswiri tulero ndadziwa. Adagunira nje nsanga akutaniko kumpumulo wa bata. Ndiperekezeni tukumanda. Nkazonde mudzi wa. Akuti anapitira nje nsanga. Ndikumvesa kuti audandaula kuti munthu anafa. Of course Bingu anafa mwazizizi. Ndikumuvesa. Ndikapenye padagona nsalamangwe. Akadabwatu pondiona ndikabe naye mphasa. Padafika dziko linkamuuze. Nkamusimbire zakwacha. Ndalama ija arusiye kupanganika. Idagwa molitsanzika. Nyonga zake zidaguka. Akatitsaru msozi ndidziwa. Nkaone michonya. Ija idagona ndi chimfine. Ikandiululire. Chidagona kuseli wandale. Nkawauza akati. Chimfine. Bingu anamaliya ndi chimfine kodi? Osati heart attack? Osati cardiac arrest? Devaluation ni nthawi ya Bingu inachitika. Devaluation ni nthawi ya Bingu inachitikaso. Zimachitika. Nthawi nake kwacha inali 1 kwacha. Pound. 1 pound. Panopa kaya ndi 1,000 to $1. Zimachitika. Bingu sindipanga so play uzandikuisa ndakavera ndikena kake so week Bingu anabwera ku Malawi kunoko kuchokera kunja. Maripoti ena akamanena kuti amayenda pansi analibe chani analibe ndi galimoto yomwe. Anapanga declare ma assets ake 150 million. 150 ndi tengo wa nyumba imodzi mu area 49 mukandi kutiko. Mmene Bingu amamwalira anali ndi 61 billion Malawi kwacha. 150 million US dollars. Nthawi imene yowe panopa so is more. And not just that. Kunali manyumba ku Australia. Kunali chani ma county ku Britain, ku Isle of Man. Kode ya Bingu anali ndi grocery. Kode ya Bingu anali ndi consultancy firm. Kode ya Bingu anali ndi factory. Ndalama zikuchokera kuti. Ndipo ndikudabo kuti IMRA ndi aboma akoma banki ifeyo tikakhala kuti tukasegula account. Makhala kuzingwangwa pati. Pafupi ndi polo la magesi pachiwa. No, iyi ndi KYC, know your customer. Tanena ni bwino. Koma Bingu anali ndi how did he anabwe ndalama zaseza nazitenga kutiko. Ndewe nake ndikumanena kuti anali dolo analiphula dziko li pamoto. No. He was dangerously corrupt. Ndipo ndalama zija zikuyenera kubwerera kumene zikuyenera kukhala. Boma. Bingu sanali dolo. Bingu anali wakuba. Bingu only cared about himself. Sine anthu opanga research adayina akamapanga forensic linguistics. A Wellman Kondowe yaku Mzuzu University. Anapanga analyze speech ya Bingu. Ma speech ya Bingu anapeza kuti anali adayina ake. Ona ngati kuti iwo ndi ena ake aliyense kupanga create ka implied sense of superiority.
ka dictatorship amakafira. Bingu tinasupport akubwera 2004 ija atalekana ndi UDF. Wow, for UDF ndeina nyanya ndi corruption, it was everywhere, and the government anaindika laissez-faire approach towards corruption. Timaona ngati Bingu was the panacea. Anawina 2004 analibe majority ku parliament. Anapanga promise kuti apanga chani defeat corruption. Wow. Next up, anawina outright majority ndi majority ku parliament. Zinthu zinasinthira pomwe. Amene Bingu je kuona list ya selection ya anthu amene amapita ku scholarship ku China. Imawerengeka ngati kuti shadow cabinet ya DPP. Kupita ku embassy kaya kuti awu ndi alamu awandani kaya ndachibale. Nepotism, despite kuti yeye amadana nazo amati kaya ku Chancellor College kunali anthu akunzuza ambiri chanchani. Amadana ndi zimene kuyambisa kota, koma he himself pakana pano panthu amadana ndi DPP chifukwa cha nepotism ya Bingu. So, number 1, corruption. He was dangerously corrupt, him. Number 2, nepotism. It was all about him, his friends, his clique, and his people. Kubuild university takamangeno. Then, number 3, ego. Kusafuna kudani. Kukala up. He always wanted to be here. Kunabela IMF kuda yankule nayo adawa, he's too junior to speak to me. Adi kuita na CEO kukavanga public lecture or telling them on how to run their companies. Up to that point, yeye analibe jani company. Dechi ntima chinali china chake jozi samafuna kutani kumva zaena. Of course, nthawi manager nampasa atemetamu which shouldn't have happened. Koma basi mama banga reason ndi anthu iye amafuna to fight. Chifukwa kana afatu chifukwa kuti muntima mnali zambiri pressure. Amafuna kuzionesa ngati anali dolo wina ake strong. In fact, he admired Kamuzu very much. Anawanga chimausoleum chija ndodo kufuna zina zake zomaoneka ngati kuti is a tough guy. Amapanga kope rhetoric ya nani ya Robert Mugabe zijazonena kuti magay they are western Satan. Not his words, all stolen from other dictators. Ne amafuna zionesa ngati wina wake, but inside he was just a crybaby, a weak man who had nothing to offer. Ndiye kumanena kuti Malawi pano ali pa moto chani. I'm telling you, crisis imene ili ku Malawi pano kaya ndi fuel, kaya ndi forex, kaya ndi mankhwala kuchipatala, kaya ndi everything. Nthawi ya Bingu it was worse. It was worse. Nthawi imene ja forex ndi kunalibiretu. Chifukwa choti Bingu wo tika ntima kaoko anathamangisa Madonna kumaonena kuti go to hell. Madonna aja anapanga suspend zinthu including ndalama ya MCA kuchokera kwa America imene ikanapanga rehabilitate chani ma power lines, ma blackout kuti achepeko. Bingu sanali dolo. Bingu sanalibe masomphenya. Kunsanje inland port kukayika ti masimenti kumene kujako without kupanga assess kuti nkhani how tichipanga bwanji aku Mozambique achilandira bwanji, stuff like that. All he wanted anakatenga loan over 100 at least $100 million ndikumanga jani hotel. Idea yake legacy kuti anthu azimukumbukira Bingu chancha. No. Amalawi nthawi imene jai and panopa siti mafuna 5-star hotel chanchani. No, kuli Capitol Hill, kuli chani. You can leave it kwa anthu private wazipanga offers zinezi. Boma limayenera kuzipanga zinthu zina zake zothandiza anthu. We need ma computer lab, mzipatala mu chani. Osati zimene angapanga Bingu zicha. Ndiye anthu akamabwera kumanena kuti anali dolo chani, akunena chani makamaka. Akunena Bingu, akunena munthu wake kuti, president wake wutiyo. Ndiye the guy had an ego problem. The guy had a vision problem. The guy had bad relations ndi Madonnas. The guy was a thief. Ndiye akamati Bingu
ndikuona ngati kuti anthu enawa chifukwa choti nthawi ya Bingu ije, nthawi ya DPP in general, amachita bwino chifukwa cha corruption ndi access. Pali anthu ena ake sitingatchule how to make a million chanchani, kupezeka kuti ndalama zija amaba. Ndalama zija amaba. Ndiye they miss him. After all, mutu maomu muli timayina tija adadi isulo chanjanji ndi zimene samanena research ina yake yachina Wellman Kondowe ndi yachina Flemings Ngwira kunena kuti anthu legacy ya president amaiona nthawi zina using timawedzi ngati meto angwadzi chanchane. Ndiye don't be fooled, he was as bad as achina Pakili Mluzi. He was as bad as Kamuzubanda. Kamuzubanda is a story for another day. Kamuzubanda anamwalira ndi $500 million kwacha. Anabwera ku Malawi kuno ndi transport yopereka anthu ena. Kumwalira ndi $500 million. Osati Malawi kwacha. Dollars. Ma newspaper yake, mafamu ake, nyumba. Amagulisa chani Kamuzubanda. Ndiye anthu wakuba. The same goes kwa achina Chakwera. Akuyamba pang'ono alandira chani gift. Apasidwa hama. Uziwa ntengo wa hama. At least $100,000. Ndiyo munthu amene anapanga import yo. Anapereka sa tax. At least $200,000. Ndikungompasa Chakwera. Why? Ndiye pang'ono net worth ya anthu ati anali ndi account ku Isle of Man and account imene inali active. Who was depositing money kumeneko and for what? Chifukwa chake ziko timagulisa. Chifukwa chake amwenye ndi ma Chinese wa they find loopholes ku Malawi kunoko by targeting my leaders. Akamapanga negotiate deal ija. So mavesa kuti kodi zabwera bwanji zizi. Why? Ati akatenga loan ku banki yako tikaya kuti akumbire zimbuzi ma system. What? Akagula ma tractor ku India kuti abange boost agriculture. Oh. No. Bingu anali phwakse. Bingu. Nthawi imene yoyo ndinali ku college ineyo. Nthawi imene yoyo kutenga ngono wake kumpasa ministry iyi nthawi imene za china Jesse kabwira ku Chanko kuja. The guy couldn't just reason with anthu. Chintima chonchi kuti basi ine nde ine. Nthawi imene jai kuzipatala kunalibe mankhwala. In fact, mena mamwalira ye ku medical stores kwa imene jai just across from kumene anamwalirira adati. Kunalibe mankhwala. Magesi nthawi imene just anali akuvuta heavy. Zero budget chanjani chifukwa choti kufuna kusatani kusagwirizana ndi madonors. Ndiye mukamanena kuti Bingu wamuthalika anali dolo ndimango kuyang'anani kuti achimwene. Mungonena kuti mwamusowa kaya ndi wakwanu kaya ndi munkadya bwino nthawi imene ichayi kaya munkafira bwanji. Koma the guy was a dangerous autocrat. What we should never have another one like him. Just as a Carlson di bwina gata mene ujai. Fuck him. Majende yake Bingu, pantumbova ke Bingu, pale gasi yake and adukahika chane. The guy was just something else. Ego, aggrandizement, self-enrichment, autocracy. No wonder mabanga jani kukuvala tima suit ita China. You know where he was looking, and you know who was propping him up and how you manage jai. Tifajori Mataiwanese mabanga jani amafanga fande UDF. They and here na manina uzi anachoka mu UDF. Tifajori Mataiwanese Anali on the other side, and he joined hands with China for obvious reasons. Now that's a story for another day. Komano, the guy is not a hero. The guy is not visionary. The guy
ndi Phwala njenkhandi imeneyo. Anyway, dzina langa ndine Bright Mhangotu, and this was another one of my videos. Walila mwananga, walila katondolo, walila chifimbo chane mwananga. Cutting in 3, 2, 1.